At 27 before the hour, 3 o'clock, right on 95.8 megahertz, the voice of Hustlers. We have promised you an exclusive interview with Man B. He is joining us on the show. Just in case you want to join the conversation, do make sure that you check us out on our Facebook page. We're at Kumkani FM, as well as our WhatsApp line 072-034-4866. On the line, we're at 043-285-0518. Man B, Maskwamkele Kumkani FM, and give you this time manibulele bhuti ndibulisa kuba phulaphuli bekumkani FM. Yes yes kudala sibathembisile waphulaphuli kudala besibazile indlela into yoba Man B is gonna be on the building yangenela ngexesha ke mphulaphuli njengoba usibona ke silapha silive ke phaa ku Facebook wethu Kumkani FM hleli nothina Jake apha ku Street Vibe Show kunye no Man B no DJ wethu ready kweli mphulaphuli sawuxolisa njengexesha ke elizoba lincinci soba nalo kodwa ke konke kuzohamba ngendlela efanelekileyo futhi sizawuza straight man sizawuza straight ngqo kuwe ngoku kudala abaphulaphuli bemhlobo bekumkani FM bekulangazelele into bayafuna bakhe bazokuva ba because bayakubona ba ungumntu lapha eMonti uyaphithizela apha eMonti siyafuna manje ukustart usibeke manje into ba ngubani uMan B kusuka phi uzalwa phi ukhulele phi into ezikanjalo. uMan B uzalwa eNgqeleni eTranskei wazofunda East London ukhulele apha East London ufike neminyaka kakhulu East London so sengathi ngumhlali walapha ngummi walapha kwelicala laseSky. Awu madoda yo bra sisman sibona into ezininzi izinto ezininzi intshukumo ezenzekayo even sibona nengoma mhlawumbe uyikhuphileyo and from moment B siyaqala umbone ekhupha ingoma sambona eyongena ku studio esikhulu kangaka. You can just tell us ngejeni mhlawumbe oyihambileyo nengcinga zakhe into yokuba uyo recorda the big song kwi studio esaziwa njengestudio ezikhulu apha eSouth Africa. Mkhuluwe into yandenza ndiye Afro ndinento apha ebomini ethi xa uzixelele into yoba ukuyo funeka ushiye istampu. Nkosi. Ukujikeleza endaweni enani akuncedisi. Xa uzixelela uba le nto ndizoyenza ndizange uzothatha amachance ndizoyenza le nto funeka usete istandard. Ukuhamba ndiphume e-Eastern Cape nditravelishe to KZN yojoin uTira eAfro ndandifuna ukuseta istandard and ndayi-achieve loo nto leyo. Oh wow futhi ke ibe impumelelo. Ibe impumelelo kakhulu mkhuluwe ibe impumelelo igqobhoze kwindawo engaqhotshozwa kuzo mkhuluwe. Bendisiva xa bendithetha nabantu baka-SABC ndicheck ingoma yam phaa ivideo besithi ku-Urban Trace akungeni nabantu phaa. Oh wow ungena i-big boys besithi okwangoku ngelo xesha mos bendibuza ngala ndazi ngoku besithi idlwale 200 times ayonto ifana nabo bothukile. Oh so ndatsho ndathi uThixo wandinika i-direction right uhamba ndiyoqabela ngaphaya eKZN. Khawuthatha usibeke man zininzi into sibonayo mhlawumbi ngathi uyazenza. Bendike ndabukela enye ivideo yakho on TikTok uthetha into yoba kwi-fence ze-Chiefs bezike zithi kazifikile apha eMonti you go to your bushari or something. Ikhona into enjalo intoni oyenzayo ebomini bakho umsebenzi wakho yintoni zeziphi mhlawumbi ibusiness ozenzayo okanye zikhona ezinye into ozenzayo le nto yengoma into yoba uzibone sowuyo record ingoma ibe into ekade ikhona apha kuwe loo nto le. Mkhuluwe uMan B awunomazi uba wenzani. Yes uMan B uyahlala ajonge into abone uba lena into ingandibeka endaweni lena into ingaguqula nobomi babanye abantu. Xa nothatha le nto badlala ngayo aba bantu siyenze ibe yinto kungakho utshintsho kule country yethu iSouth Africa. Ubengaqaphela mkhulu amathuba emisebenzi anqabile kakhulu. Ya so into oyibonayo uba ingakwazi utshintsha amatye iwenze isonka andiyishiyi ngasemva. Uzawufumana kwiinto ezininzi uzawuthi xa usithi nanku uMan B usemanqindini uMan B usebholeni uMan B ukhona yonke indawo. That's why ke ndimemelela xa unento kakundivite ndizoyibona ndizothi hayi le andizokwazi ulunga akho nto ndingayenziyo mna uba bendisemanzini kuthiwa ndiyishake ndiginya kwanto. Jack of all trades. Yeah, that's Man B ke mphulaphula apha kuKumkani FM uyakuxelela into yoba yonke into it comes ba ufuna usixelela into yoba kwi-developments
nakwizinto mhlambi ezifuna ukuphakamisa uqoqosho nokukhula kwabantu ngokwento zabo like uthanganceda xa eyibona lento ba izawusebenza. I think ndimva kakuhle ke sitsho kanjalo. Undiva kakuhle kakhulu umsasazi. Apha ndake ndabhala kuFacebook ndathi ndingenile kwi-ile industry yomculo and ndizoseta istandard ngakumbi kwi-Eastern Cape. Eastern Cape umkhulu indawo engaziba indawo yenziwe i-gold mine, kusuka abantu bakude bazothatha imali apha e-Eastern Cape. Iphulo lam ngokungena kwiclub nganye apha e-Eastern Cape sithetha nono-business, nono-tavern, i-owners ze-club. Guys, ii-artists zase-Eastern Cape zinida unikwa i-chance. Xa uzawuthatha i-artist yangapha uzayinika 80,000 eyi-1 ezawudlala ingoma eziyi-5 yawugqiba uyinike 80,000 uyibhukela i-BNB and everything. Zingaphi artist ubunozohlulela kulaa 80,000 zidlale iiveki zilandelelana uthi 20,000 uthatha o-DJ nowabayi-5 nabantu abaculayo nowabayi-5 udevelophe i-Eastern Cape, udevelophe i-East London, masithetha nge-East London. Okay, I think I have a question as well, but I don't want to actually talk about the upcoming initiatives that we see on social media that we're actually pushing right now. Your birthday is around the corner, but because Umpulapuli knows that on Facebook and on social media platforms about Lumcimbi Law. But what we have seen is that you connecting with each and every individual industry as the Eastern Cape. You're actually building a pool up corner. What you're actually doing, so that's what is Men B is actually doing, so that everyone can have a feel of le bola lane. Now, what's your next move?